Minu nimi on Allar Veelma ja täna me räägime risttahukast, püströööptahukast ja püstprismast. Alustame kuubiga. Kuup on risttahukas, mille kõik servad on võrdsed. Kuup koosneb kuuest tahust ja kõik need tahud on ruudud. Kuubi serva pikkuse me tähistame siin joonisel A-ga. Ja sel juhul me saame kirja panna kuubi pindala valemi. Kuna kuup koosneb kuuest ruudust, siis leiame ühe ruudu pindala ja korrutame tulemuse kuuega. Nii et kuubi pindala on kuus A-ruutu. Kuubi ruumala ehk kuubi maht. Me peame võtma põhja pindala ja korrutama selle kõrgusega. Põhjapindala on kergesti leitav, kuna põhjaks on ruut, siis A ruut tuleb korrutada selle kuubi kõrgusega ehk A-ga. A ruut kord A on A kuup. Seega kuubi ruumala leitakse valemiga V võrdub A kuup. Teades kuubi pindala saab leida servapikkuse. Ja teades kuubi ruumala, saab ka leida kuubi servapikkuse. No need arvutamised on veidi siis keerulisemad. Leiame nüüd kuubi põhjadiagonaali, joonisel rohelist värvi joon. Kuna põhjadiagonaal jaotab põhja kaheks täisnurkseks kolmnurgaks, siis kasutades Pythagorase teoreemi saame me kirja panna, et D ruut on A ruut plus A ruut ehk 2a ruutu. Võttes mõlemalt poolt ruut juure, saame me tulemuseks, et väikese D ehk siis põhjadiagonaali pikkus on ruut juur 2 korda a. Ja leiame nüüd kuubi diagonaali suure D. Siin me kasutame tegelikult kaks korda Pythagorase teoreemi, aga kuna me juba ühe korra oleme kasutanud, siis loomulikult on meil mõistlik seda tulemust ka siin edaspidises arvutuses siis ära kasutada, nii et suure D ruut on väikese D ruut plus A ruut. Ja väikese D ruut on 2A ruutu. Liidame A ruudu. Saame tulemuseks 3a ruutu. Võtame mõlemalt poolt ruut juure. Suure D väärtus järelikult on ruut juur 3a ruudust. Ja arvestame seda, et a on meil positiivne arv, siis me võime võtta ruut juure. Nii et me ei kasuta siin mingisuguseid nipitamisi, nii et tulemuseks tuleb siis ruutjuur 3a-d lihtsalt. Lahendame nüüd ühe kaheosalise ülesande ja alustame siis sellise ülesandega, kus on öeldud, et kuubi serv on 5 cm. Küsitakse kuubi diagonaali, kuubi pindala ja ruumala. Nii et tähistame selles ülesandes põhjadiagonaali X-iga ja nüüd tähistame ka teise külje pikkuse, aga kuna põhjaks on ruut, siis erilise raskuse see valmista, see on 5 cm. Ja alustame siis kuubi põhjadiagonaali arvutamisega. X-i ruut, diagonaali ruut, Pythagorase teoreemi järgi on siis 5 ruut plus 5 ruut. 5 ruut on 25, tulemuseks saame kokku 50. Nüüd alustame siis kuubi diagonaali leidmist. Aga enne veel teeme siis lihtsamaks selle tulemuse. X-i ruut on 50, järelikult x on 2 korda 25 ruutjural. Ja võtame siis mõlemast arvust ruut juure,
aga kahest me ruutu juurde täpselt võtta ei saa, selle jätame rahule ja tulemuseks saame 5 korda ruutu 2 sentimeetrit. Eelmise kuubi joonise juures mäletate, me saimegi tulemuseks, et kuubi diagonaal on võrdne siis a korda ruutjuur 2-ga. Nii et oleks võinud ka kohe kirjutada. Arvutame nüüd kuubi diagonaali väikese d. Ja siin me kasutame nüüd Pythagorase teoreemi. Kõigepealt siis x-i ruut plus 5 ruut ja kuna x-i ruut on meil leitud, see on 50, siis liidame 25 juurde, saame 75. Kuubi diagonaali pikkus on ruutjuur 75. Lihtsustame seda. 3 korda 25 on 75. Ja. Võttes ruutjuure mõlemast tegurist, ruutjuur 25 on 5, ruutjuur 3 jääb täpselt nagu on ja tulemuseks saame 5 korda ruutjuur 3 sentimeetrit. Nüüd arvutame kuubi pindala. Seda meil on võimalik isegi peas teha, arvestades seda, et kuubil on 6 võrdset tahku ja ühe tahu pindala me saame ju peast leida. Kuubi serv on 5 sentimeetrit, järelikult tuleb 6 korda 25. 4 korda 25 on 100 ja pool sellest veel juurde, kokku on 150. Ruut sentimeetrit. Kuubi ruumala ehk kuubi maht. Arvu 5 kuup, ka peast leitav, on 125. Nii et kuubi ruumala saame siis 125 kuup sentimeetrit. Ja sellega oleme esimese ülesande lahendanud ning asume siis teise ülesande lahendamise juurde. Küsimus on selles, et on vaja teada saada siis kuubi serva pikkus, kui diagonaal on antud, nii et väike d on antud ja tahetakse teada saada, kui pikk on a. Siin me kasutame ilmselt jällegi Pythagorase teoreemi. Nimelt kõigepealt me leiame põhjadiagonaali, aga põhjadiagonaal on loomulikult a ruut plus a ruut. Ja liites veel a ruudu saame siis kuubidiagonaali, nii et näete, kuubidiagonaal on võrdne siis a ruut plus a ruut ja nüüd lisandub veel üks a ruut, nii et võrdub siis 3 a ruuduga. Ja kuna me teame diagonaali pikkus on 9 sentimeetrit, siis 9 ruut on 81 ja 81 on võrdne 3 a ruuduga. Jagame võrduse pooled 3-ga ja vahetame võrduse pooled see juures ka. Saame a ruut on võrdne 27-ga ja võttes sellest arvust 27 nüüd ruut juure, saame kätte siis kuubi serva pikkuse. Ruutjuur 27-st on ruutjuur 9 korda 3-st ja ruutjuur 9-st on 3 ning ruutjuur 3 tuleb teiseks teguriks ja kuubi serva pikkus on järelikult 3 korda ruutjuur 3 sentimeetrit. Lahendame ülesande ristauka kohta, kus me teame, et üks põhiserv on teisest 4 korda pikem ja põhja ümbermõõt on meil antud ning ka kõrguse kohta on midagi teada. Tähistame siis ühe põhiserva A-ga ja kuna teine on 4 korda pikem, siis tema tähistame 4 A-ga. Kõrgus on 40% võrra suurem ristauka pikemast põhiservast. Pikem põhiserv praegusel juhul on kahtlemata 4 A-d
Seega me võime siis kõrguse juurde kirjutada, et selle pikkus on 4 jaad, liita 40% sellest neljast aast, ehk siis liita 0,4 korda 4 jaad. 0,4 on sellepärast, et 40% on 40 sajandikku tervest ja terveks on meil siis antud hetkel 4 jaad. 0,4 korda 4 on 1,6 ja liidame 4, tuleb 5,6, nii et tulemuseks on siis 5,6 aad. Nüüd, kuna meil põhja ümbermõõt on teada, see on 30 sentimeetrit, siis saame leida põhiserva pikkuse. Ümbermõõt on loomulikult kõikide põhiservade pikkuste summa, nii et me võime seda kirjutada lühemalt või pikemalt, nii nagu soovime. Aga kirjutame siis esialgu nii, et ümbermõõt on 2 korda põhiservade summa. 4a plus a on 5a ja see korrutis kokku on 10a. Nüüd lahendame ühe päris pisikese võrrandi. 10a on võrdne 30-ga, millest loomulikult a väärtus on siis 3. Nii et põhiserva pikkus, üks põhiserv on meil siis 3 sentimeetrit. Ja kuna me nüüd A teame, siis me saame kõik servad välja arvutada. Üks põhiserv on 3 sentimeetrit, 4 korda 3 on 12 sentimeetrit ja leiame nüüd ka siis selle ristahuga kõrguse, 5,6 me peame korrutama 3-ga ja tulemuseks saame 16,8 sentimeetrit. Ja asume nüüd arvutuste juurde, leiame siis ristahuka pindala, täispindala. Me peame võtma 2 põhja ja juurde liitma külgpinna. Seda saab lahendada ka üsna primitiivselt, nimelt me võime ju leida kõikide ristkülikute pindalad ja need pindalad lihtsalt siis oma vahel liita. Aga teeme natukene mõistlikumalt, nii et kõigepealt, kuna me oskame ristküliku pindala leida, siis leiame kõigepealt 2, näete, 2 põhja ja külgpind. Külgpind, selle leiame siin eraldi, on alati siis põhja ümbermõõt korda kõrgus. No jutt on ikka ristahukast, muidu mõne kujundi puhul ka külgpind leitakse loomulikult teistmoodi. Nii et ristahuka külgpinna leidmiseks siis leiame põhja ümbermõõdu ja korrutame kõrgusega. Nii et siin praegu näidatakse ka seda võimalust tõepoolest, et on võimalik need üksikud ristkülikud siis ette võtta ja nende pindala välja arvutada, aga seda me loomulikult ei tee. Põhja ümbermõõt on meil teada, see on 30 sentimeetrit, see on meil ülesandes kantud ja kõrgus on 16,8 sentimeetrit. Korrutades arvud 30 ja 16,8 saame tulemuseks 504, nii et külgpindala on 504 ruutsentimeetrit. Ja meil on veel eespoolt arvutamata siis kokku põhjapindala, aga see arvutamine, seda me saame juba peast teha. 2 korda 12 korda 3, 2 korda 3 on 6, 6 korda 12, 72. 72 pluss 504. On kokku 576. Nii et selle ristahuka täispindala on 576 ruutsentimeetrit. Ja arvutame ka ruumala. Ruumala on põhjapindala korda kõrgus. Põhjapindala
Seda me tegelikult juba teame. 12 korda 3, 36. Ja korrutame siis selle ristahuka kõrgusega. Nii et 12 korda 3 korda 18,6 ja tõepoolest nüüd on nobedate näppude voor. Kui paberil ei taha arvutada, siis kasutame mõnda abivahendit, aga mitte mobiiltelefoni. Loomulikult arvutused teeme ikka taskuarvutil. Ja tulemuseks saame 604,8 kuupsentimeetrit. Asume lahendama järgmist ülesannet risttahuka kohta. Risttahuka mõõtmed on antud ja küsitakse, vaadake, selle risttahuka katmiseks vajamineva värvi hulka. Kui me teame, kui palju kulub värvi ühe ruutmeetri katmiseks. Ja nüüd kõigepealt märgime siis juurde andmed, aga vaadake, kõik mõõdud on antud erinevalt. Detsimeetrid, meetrid ja sentimeetrid, nii et me peame enne siis mõõtühikud ära teisendama, kui hakkame arvutama vastasel juhul. Meil tuleb parajal portsin segadust ja loomulikult me saame valed vastused. Ja peab vaatama alati siis, et missugusteks ühikuteks teisendada. Praegusel juhul me teisendasime kõik servad meetriteks. Nüüd kuna keegi kavatseb selle ristahuka ära värvida, siis ilmselt on nüüd tarvis teada igatahes mitte ruumala, eks ole? Ja? Et kui keegi hakkab praegu arvutama kohe ruumala, siis värvihulga arvutamiseks sellest kahjuks kasu ei ole. Nii et me peame leidma siis pindala. Ja tõepoolest selle sama ristahuka pindala leidmiseks me võime toimida jällegi nii, et leiame kõikide tahkude pindala eraldi ja seejärel liidame, aga no seda me ka nüüd ei hakka vist tegema. Ruumala läheb meil tarvis siis, kui on vaja arvutada selle ristahuka massi. Aga siin on veel üks peidus olev probleem, aga sellest natukene hiljem siis. Alustame siis täispindala arvutamisega. 2 põhja plus külgpind. Ja ruumala on siis põhjapindala korda kõrgus. Muide, ega selle ristahuka ruumala näiteks ja pindala ei muutu ka siis, kui see ristahukas paikneks meil kuidagi teist moodi. Et põhjaks ei oleks mitte, põhiservadeks poleks mitte 0,4 meetrit ja 6,5 meetrit, aga oleks hoopis 0,2 meetrit ja 0,4 meetrit. Sest meil on antud mõõtmed, meil pole öeldud, missugune nendest tahkudest on põhi. Kõigepealt me saame arvutada ristahuka ruumala, kuna meil on kõik ristahuka servad teada. Põhjapindala korda kõrgus 0,52 kuupmeetrit, nii et meil on päris suure ristahukaga siis tegemist. Ristahuka mass ja tuletame meelde keemiat ja füüsikat, vaadake, mass on tihedus ja ruumala korrutis, aga me ei tea tihedust. Ja nüüd tekib kohe küsimus, et kus kohalt me saame teada siis tiheduse. Tiheduse saame teada siis tabelitest. Kui seda ülesandes ei ole antud, tuleb lihtsalt siis otsida kas tabelitest, raamatutest või siis internetist. Aga siin lahendaja leidis selle kiiresti, tema teab, et terase tihedus on 7800 kilogrammi kuupmeetri kohta. Ja leiame siis nüüd massi tihedus korda ruumala. Ja tulemuseks saime, et selle ristahuka mass on 4056 kilogrammi, mis tähendab, et tegemist on ikka väga, väga raske teras talaga, nii et kui see viia
metalli kokkuostu, siis võib pangaarvele kopsakas summa koguneda, aga see ei ole meie teema täna. Nüüd, kui me hakkame arvutama nüüd pindala, sest meil on vaja veel ära värvida see ristahukas, siis leiame põhjapindala. Selleks korrutame 0,4 ja 6,5. Meil on üks põhjapindala teada. Teine põhi on täpselt sama suur. Ja leiame nüüd siis otste pindala, nii et läheme nüüd siis seda teed, et me ei kasuta seost külgpindala leidmiseks siis põhja ümbermõõdu kaudu, vaid lahendame üsna primitiivselt. Arvutame mõlemad otsad eraldi. 0,2 ja 0,4 annavad korrutamisel 0,08. Ja no tõenäoliselt tuleb nüüd leida ka küljed veel, nii et siis, et see ei ole mitte nüüd külgpindala siis, eks ole, vaid need on nüüd kaks tahku, mis jäävad nüüd siin külgede peale. 6,5 ja 0,2. Need alati tähistamisel me peame siis teadma, et mida mingi asi tähendab, et mitte S-külg ei ole selle ristahuka külgpindala. 0,2 korda 6,5 annab meile tulemuseks 1,3 ruutmeetrit. Me oleme nüüd kõikide tahkude pindalad välja arvutanud, aga kuna neid kõiki tahkusid on kaks tükki, siis liites need pindalad ja kordades tulemuse kahega, saamegi me teada siis selle ristahuka täispindala. Ja nüüd juba näete, et kui ma oleks kasutanud siin seost külgpindala arvutamiseks põhja ümbermõõt korda kõrgus, siis me oleks oma arvutustega juba ammu lõpetanud. Aga praegu me muudkui arvutame ja arvutame. Nii et ülesade lahenduse ratsionaalsus on siiski oluline. Vähemalt ajalises mõttes. Ja tulemuseks saame siis nüüd lõpuks 7,96 ruutmeetrit. Ja me peame arvutama siis veel välja selle, et kui palju meil kulub värvi. Ja meil on öeldud, et ühe ruutmeetri katmiseks on meil siis mingi värvi hulk. Nii et me peame siis kõigepealt võtma siis pindala ja korrutama siis selle 80-ga, 80 grammi kulus siis ühe ruutmeetri peale värvi. Ja tulemuseks me saame siis 636,8. Loomulikult sellist arvu me ei kasuta, nii et me võiksime siin kasutada siis arvu 640 ikkagi täis kümneteks ümardada. Nii et 640 grammi siis kulub värvi selle ristahuka värvimiseks. Ja vaatame üle, kas me oleme nüüd kõik vajalikud suurused leidnud. Meil on leitud ristahuka mass ja meil on leitud ka värvi hulk. Kui palju siis kulub värvi selle ristahuka värvimiseks. Oluline koht, mida tasub veel rõhutada, on tõepoolest see tihedus siin. Nimelt, kui ülesandes on andmeid puudu ja te olete veendunud, et need andmeid on vaja, siis järelikult tuleb nüüd leida. Järgmine ülesanne on basseini kohta. Basseini pikkus on teada, laius on teada ja sügavus on teada. Ning küsitakse, kui palju on selles basseinis vett, kui vee tase ulatub siis 3/4 kõrguseni, ehk siis natukene on pealik vaba ruumi, mitte nii, et kui te ronite basseini, siis vesi voolab üle ääre kohe. Kuna meil, vaadake, mõõdud on antud meetrites, siis me loomulikult leiame selle basseini ruumala kuupmeetrites. Ruumala on põhjapindala korda kõrgus.
aga ristahuka puhul me võime kasutada loomulikult siis valemit A korda B korda C. Ja vesi on siis 3/4 kõrguseni, ehk siis 3/4 korda A korda B korda C, ehk siis 3/4 korda SB korda H. meetrit, 25 meetrit ja 2,2 meetrit. Ja me saime vee koguse basseinis, see on 495 kuupmeetrit. Küsimus on ju selles, mitu liitrit on. Üks kuupmeeter on, mis te arvate, kui palju? Üks kuupmeeter on loomulikult 1000 liitrit, eks ole, kui te kodus vett kulutate, siis vee mõõtja näitab ka tulemust teile kuupmeetrites, aga üks kuupmeeter on 1000 liitrit, nii et seda tasuks teada. Ja selle basseini, täidetud basseini siis osa on meil 495 korda 1000 tuleb siis liitrites, nii et 495 000 liitrit. Te võite loomulikult ka välja arutada, kui pikaks ajaks jätkuks seal kodus sellest vee kogusest, kui te kulutate kuus näiteks 10 kuupmeetrit vett. Üks praktiline ülesanne. Joonisel on üks kilest kasvuhoone, mis siis on kaasaegne kasvuhoone. See ei ole mitte selline, millel on lihtsalt siis mõned vaiad löödud ja kile peale, vaid näete, see on ikka ehituskunsti supernäidis. Ja siin on nüüd teada, et 20% ostetud materjalist läheb katmise käigus kadudeks. Meil on vaja nüüd välja arvutada siis, et kui palju ta materjali meil tarvis on. Mõistlik kasvuhoone ehitaja loomulikult kasvuhoone põhjale kilet ei pane, nii et selle arvelt on meil kokkuhoid. Et see ei ole meil mitte säästu kasvuhoone, vaid päris tavaline kasvuhoone. Ja tõenäoline on ka see, et selle kasvuhoonel ei ole lage, aga vaba inimene vabal maal teeb täpselt nii, nagu ta tahab, nii et te võite ka sinna siis kilest laed loomulikult teha. Ja hakkame pihta siis arvutustega. Kõigepealt leiame need ristkülikukujulised otsad. Kaksteist korda 2,2 korda 2, nii et me oleme ristkülikukujulised otsad nüüd leidnud. Nüüd on tarvis leida siis otstes olevate kolmnurkade pindalad, aga sellega me saame ka hakkama. Nii et nüüd need kolmnurgad siis. Kolmnurga alus on meil teada, 12 meetrit ja kõrgus, vaadake kui kõige kõrgemas punktist kuni maapinnani on 3,3 meetrit ja ristküliku kõrgus on 2,2 meetrit, siis järelikult on 1,1 meetrit selle kolmnurga kõrgus. Nii et 12 korda 1,1 jagatud 2, kahed taanduvad. Ja tulemuseks saame siis 13,2
ruutmeetrit. Nüüd on meil otstega asi ühel pool ja hakkame arvutama külgesid. Külgedega on meil suhteliselt lihtne, kuna need küljed on meil ristkülikud. 25 meetrit on siis selle kasvuhoone pikkus ja kõrgus on 2,2 meetrit. Kaks korda 2,2 korda 2,25 on 50,50 korda 2,2. Tuleb meil siis 110 ruutmeetrit, nii et külgedele kulub meil kilet päris palju. Ja nüüd on jäänud vaja veel arvutada meil siis katuse osad. Vaadake, need on need kaks katuse viilu. Nii et me praegu saame siin üht-teist juba kokku liita. Aga loomulikult näete, meil on veel osa puudu. Meil on otsad olemas, kolmnurgad ja nüüd näete, katuse viilud on meil puudu, nii et ega me ei saa jätta seda kasvuhoonet ikka niimoodi naljakalt, et alga siis katuse viilud katmata. Nii et hakkame neid leidma. Meil on katuse otsad muide siin nagu olemas. Otsad on olemas, aga katus ennast ei ole. Siin me peame kasutama ilmselt nüüd Pythagorase teoreemi näete ja kuna meil selles täisnurkses kolmnurgas kaks külge on ju teada, üks kaatet on meil 6 meetrit ja teine kaatet on meil 1,1 meetrit, siis saame me ka kätte selle x-i. 6 ruut pluss 1,1 ruut on võrdne x-i ruuduga. Ja tulemuseks me saame, et x-i väärtus on siis 6,1 meetrit. Nii et meil on nüüd siis vaja leida kahe ristkülliku pindala, kui üks külg on siis 25 meetrit ja teine külg on siis 6,1 meetrit. Kaks korda 25 on 50 ja 50 korda 6,1 on siis 305 ruutmeetrit. Nii et nüüd liidame siis, jätkame seda liitmist, liidame juurde veel 305 ja nüüd tõepoolest liites kõik arvud kokku saame me siis teada, kui palju reaalselt on kilet selles kasvuhoones. Aga see arv ei ole veel see, mis näitaks meile, kui palju me peame siis poest kilet ostma, et me selle kasvuhoonet katta saaksime. 481 ruutmeetrit. Ja kuna meil on superehitajad, kes 20% kilest suudavad ära lõhkuda, siis me peame nüüd arvestama siis sellega, et me peame poest ilmselt kilet rohkem ostma. Kuna nad 20% ära lõhkusid, siis järelikult reaalselt on kasvuhoone seintes külgedele katusel siis järelikult 80% ostetud kilest. Ehk siis 481 ruutmeetrit ja me peame siis nüüd välja arvutama, kui palju siis kilet me reaalselt siis poest kohale tõime. Nii et 80% vastab 481 ruutmeetrit, 100% vastab S1 ja kasutades siin võrde põhiomadust saame me siis leida selle S1. Ja tulemuseks saame 601,25 ruutmeetrit. Loomulikult selline vastus meile kuhugi ei kõlba. Esiteks me ei saa sellist materjali kogus poest osta. Nii et tõenäoliselt me peame siis ostma kas
610 meetrit või midagi sinnakanti, aga arvutuslikult 601,25. Järgmises ülesandes on meil püstprisma, mille põhjaks on romb. Rombi diagonaalid on antud ja selle prisma kõrgus on samuti teada. Ning küsitakse siis prisma pindala ja ruumala. Nii et kirjutame, näete, me oleme põhja nüüd eraldi välja joonestanud ja näiteks kui on eksamil sarnane ülesanne, siis soovitangi seda teha, et tehke põhjast eraldi joonis. Ja rombi diagonaalid poolitavad lõikudes 11. Nii et me saame siis järelikult kasutada Pythagorase teoreemi ja selle rombi külje ruut on võrdne siis poolikute diagonaalide ruutude summaga, diagonaalid 24 ja 10, pool nendest on näete 12 ja 5. Ja saime siis A ruut on 169, A on ruut juur sellest. Järelikult rombi külje pikkus on siis 13 sentimeetrit ja meie ülesande jaoks tähendab see hetkel siis seda, et see on selle püstprisma põhiserva pikkus. Ja ruumala, põhjapindala korda kõrgus. Meil on tarvis leida rombi pindala. Rombi pindala saame me leida loomulikult diagonaalide kaudu, kuna meil mõlemad diagonaalid on teada. Siis korrutame diagonaalid, jagame kahega, D1 korda D2 jagatud kahega, rombi pindala valem. Saab ka arvutada täisnurksate kolmnurkade kaudu. Nii et ruumala leidmine praegusel juhul on päris lihtne, kuna selle prisma kõrgus on teada. Ja tulemuseks me saame siis näete 10 ja 2 saab taandada või 24 ja 2 taandame, kuidas soovime. Nii et 24 ja 2 taandasime, tuleb siis 12, 12 korda 10, 120. Ja 1440 kuupsentimeetrit on selle püstprisma ruumala. Leiame prisma pindala. Kuna meil on teada põhja pindala, või õigemini me seda oskame arvutada juba, siis me võtame loomulikult täispindala, arvutame arvesse kaks põhja. Ja külgpinna. Arvutame siis põhjapindala veel kord välja, näete, see on seal näidatud 24 korda 10 jagatud 2. Ja see on 120 ruutsentimeetrit. Külgpindala arvutamiseks loomulikult me saame teha niimoodi, et leiame põhja ümbermõõdu ja korrutame kõrgusega, aga kuna praegusel juhul kõik külgtahud on ju võrdsed, siis leiame ühe külgtahu pindala ja korrutame lihtsalt neljaga, sest põhiserv on meil 13 sentimeetrit ja prisma kõrgus on 12 sentimeetrit, nii et 4 korda 13 korda 12 ja tulemuseks saame 624 ruutsentimeetrit. Oleme leidnud põhjapindala, oleme leidnud külgpindala, täispindala arvutamine on tõepoolest ainult arvutusülesanne 2 korda 120. Ja nüüd liidame juurde veel siis külgpindala ehk 624 ja tulemuseks saame
864 ruutsentimeetrit. Vaatame lõpetuseks üht ülesannet püströöptauku kohta. On öeldud, et põhiservad suhtuvad nagu 7 jagatud 4-ga ning see tähendab nüüd seda, et me tähistame siis põhiservad 7x-i ja 4x-iga. Meie olukorda leevendab oluliselt see, et me teame, et üks põhiserv on teisest 15 cm võrra pikem, mis tähendab ju seda, et kui ühest põhiserva pikkusest teine lahutada, siis vahe on 15. 7 x-ist lahutame 4 x-i ja tulemuseks on 3 x-i. Ja see 3 x-i on võrdne 15-ga. Ja kui 3 x-i on võrdne 15-ga, siis x-i väärtus on 5. Nii et x on meil siis 5 sentimeetrit ja me saame siis kirja panna põhiservade pikkused. 7 korda 5 on 35 ning 4 korda 5 20. Nii et põhiservad on 20 sentimeetrit ja 35 sentimeetrit. Nüüd vaatame põhja. Meil on öeldud, et üks põhja kõrgustes on 25 sentimeetrit ja nüüd alati, kui on antud üks kõrgus, siis tekib probleem, et millise külje peale see on joonestatud. See kõrgus peab olema joonestatud küljele, mille pikkus on 20 sentimeetrit. Põhjus on väga lihtne, sest vaadake, kuna kõrguse pikkus on 25, siis ei saa ta olla joonestatud sellele küljele, mille pikkus on 35 sentimeetrit, sest teine külg on 20 sentimeetrit ja sel juhul tuleks välja niiviisi, et kõrgus on pikem kui külg. Aga see pole võimalik. 40 sentimeetrit on selle püströöptauka kõrgus ja nüüd küsitakse täispindala ja ruumala. Siis me peame arvutama põhja pindala loomulikult, rööpküliku pindala, alus korda kõrgus, 20 korda 25, on 500, nii et siis põhja pindala on 500 ruutsentimeetrit. Täispindala arvutamiseks tuleb meil leida külgpindala ja selleks me kasutame nüüd ratsionaalset meetodit, nii et teeme siis nii, et leiame siis põhja ümbermõõdu ja korrutame selle püströöptahuga kõrgusega. Põhja ümbermõõt on siis kõikide põhiservade pikkuste summa 35 ja 20, 35 ja 20 on kokku 110 sentimeetrit. Ja korrutame 40 sentimeetriga. Ning tulemuseks saame siis, et meie püströöptahuka külgpindala 4400 ruutsentimeetrit. Arvutame täispindala, selleks me liidame külgpindalale kaks põhja.
4400-le liidame 2 × 500. Ja tulemuseks me saame 5400 ruutsentimeetrit. Nüüd leiame selle püströöptahuka ruumala ehk siis mahu. Ja selleks tuleb siis põhjapindala korrutada kõrgusega. Põhjapindala on meil leitud juba eelnevalt, see on 500 ruutsentimeetrit. 500 korrutame 40-ga. Ja tulemuseks saame 20 000 kuupsentimeetrit. Selle ülesande autoriks on Aavo Lind ja ülesanne võetud tema raamatust Matemaatika koduõpetaja põhikooli õpilastele, nii et soovitan kindlasti seda raamatut enne eksamit uurida. Ja nüüd lõpetuseks kirjutame välja ka vastuse. Iga ülesanne algab ülesande andmete välja kirjutamisega, me seda siin küll ei teinud, aga vastuse siiski fikseerime korralikult ka eksami töös. Alustage ikka andmete välja kirjutamisega ja lõpetage vastusega.